شهر دوشنبه امروز قبایی ادامه دارد، زیرا بعد از چند لحظه در شهر دوشنبه در تاجیکستان عزیز برای اولین مراتب پایگاه ولسیپدرانی چمپیونات آسیا شروع می شود و حال حاضر در اینجا بیشتر از 2000 دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی به هم آمدند و یک سلسله از بازی‌های ورزشی مردمی در اینجا تهیه شدند و به معرض تماشا گذاشتند و البته تلویزیون ورزش همه این چیز را برای بیننده خود انعکاس میکنند و من کوشش میکنم که با شمیمه روند برگزاری مراسم افتتاح چمپیونات آسیا اوید با велосипедрони ро барои шумо дар инҷо бозгӯӣ кунем. Шамим, ну как тебе антураж, как тебе подготовка? Я считаю, что вообще великолепно. Вы только представьте, 2000 людей, представителей различных видов спорта пришли сюда, чтобы начать, дать старт этому замечательному событию, чемпионату Азии по велоспорту. Такое у нас впервые действительно в стране. ببینید که چگونه یک تنتنه و یک عید محتشم در تاجیکستان عزیز ما در روزهای نوروز بهاری برگزار گشته ایستاده است که این همه البته از امانی، تنجی، آسودگی و صلح و ثبات کامل در کشور ما شهادت می‌دهد. Порядка 600 участников приедет в Душанбе. И поэтому я думаю, что это огромный толчок, даст огромный толчок развитию данного вида спорта в нашей стране. بله دوستان عزیز، بیشتر از 40 دولت عالم در این مسابقه شرکت می‌ورزند و چگونه که در اینجا شمیمه گفتند حدود 600 نفر از ورزشکاران به کشور عزیز ما تشریف آوردند و اینجا البته مسابقات پایگاه مردانه، زنانه و هم پارالمپی مایوبان در اینجا برگزار خواهد گشت. و شمیم، я думаю, что и в Душанбе, и на провинции, албата, люди увидят это соревнование. Да, конечно, это это зрелище будет проходить и в Душанбе непосредственно, а также за пределами Душанбе. То есть километраж, расстояния совершенно разные. خوش دوستان عزیز، اینک برای آغاز این مراسم، برای آغاز این تنتنه چند لحظه دیگر باقی مانده است و البته ما کوشش میکنیم که با مسئولین و البته ساکنان پایتخت، مهمانانی که به این مراسم تشریف آوردن هم صحبت باشیم و تأثیرات آنها را بفهمیم. Дорогие друзья, будьте с нами, и вы увидите самое важное, самое грандиозное, что происходит на старте чемпионата Азии по велоспорту в Таджикистане. در چهارچوب افتتاح رسمی چمپیونات آسیا اوید با ولسیپدرانی در شاهراه، فستیوال بازی‌های ملی برگزار گردید که در آن ده‌ها نمود بازی‌های ملی به معرض تماشا گذاشته شده بودند و البته اشتراکداران آن از برگزاری چنین یک مسابقه محتشم فراق‌قروی در کشور ما اظهار قناعتمندی نمودند. ذکر کردم و مورد است که با مقصدی در سطح بلند تشکیل و برگزار نمودن چمپیونات آسیا اوید با ولسیپدرانی در شاهراه، ما در مراسم افتتاح این چهاربینی که در کشور ما بار اول میگذرد مقصد گذاشتیم که در دایره جشن‌های نوروزی بازی‌های ورزشی مردم تاجیک را به نمایش گذاریم و به همین مقصد امروز فستیوال بازی‌های ملی ورزشی در مراسم افتتاح رسمی چمپیونات آسیا اوید با ولسیپدرانی دایر شده ایستاده است. امروز ما به نهایت خرسندیم که اولین بار چمپیونات آسیا اوید با ولسیپدرانی در جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد و بنابراین تمام کلکتیو دانشکده تربیت جسمانی زیاده از 2000 دانشجو آموزگارای دانشکده در مراسمی یعنی کشاده‌شوی مسابقه آسیا اشتراک ورزیده ایستاده‌ایم و با مناسبت کشاده‌شوی مسابقه این فستیوال برگزار گشته ایستاده است که امروز ما میتونیم با اون مهمانایی که امروز از خارج کشور آمده ما بازی‌های ملی خودمانه نشان دهیم. این تنتنه ها از تنجی و امانی و ثبات کشور ما شهادت میدهند. البته همه این تنتنه نشان میده که امروز جمهوری ما در یک فضای تنجی و امانی است و ما نه تنها چمپیونات آسیا را ما در آینده میتونیم چمپیونات جهانی بسیار نمودهای ورزشی دیگر هم برگزار نماییم و همه کشور خودمون معرفی کنیم.
барои истиқболи иштирокдорони ин мусобиқа кормандони касбу кори гуногун ташриф оварда буданд ва ҳама якдилона аз он мегуфтанд ки баргузории чунин як мусобиқа гувоҳ аз он аст ки дар арсаи олам тоҷикистони моро ҳамчун як кишвари амну собот шинохтаанд ва мусаллам аст ки инфрасохтори варзишии мо низ барои баргузории чунин як мусобиқаи бонуфуз пурра омода аст. В первую очередь, конечно, я бы хотел поблагодарить президента нашей страны, многоуважаемого Эмомали Рахмона, и мэра города Душанбе, уважаемого Рустама Эмомали, за тот вклад, который они вносят сегодня в развитие нашей страны и, конечно же, спорта. Потому что, как вы отметили, сейчас впервые в Таджикистане, в независимом Таджикистане, проводится чемпионат Азии по велоспорту. Это очень такой значимый турнир вообще в мировом спорте. И я думаю, что это даст большой толчок в развитии всего спорта в Республике Таджикистан. Это чемпионат Азии, это спорт. И мы, конечно, будем болеть за своих спортсменов, будем поддерживать их. Я думаю, что они постараются завоевать медали на этом чемпионате Азии. Но я еще раз повторюсь, что это спорт. Будем надеяться и верить в них, поддерживать. И я думаю, что они нас не разочаруют. افتتاح این چورابینی محتشم البته مردمان کسب و کار گوناگون تشریف آوردن و البته یک تأثیراتی هم دارن از آن که برای اولین مراتب در کشور عزیز ما چنین یک چمپیوناتی بزرگ برگزار می شود. درست است؟ البته طور به همگان معلوم است امروز در دایره سیاست سازنده اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پرزیدنت کمیته ملی المپی تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و دستگیری амарӯзаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бори дигар шоҳид аз он шудем ки дар асл Тоҷикистон мизбони баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ мегардад ва воқеаст ки имрӯз хурду бузурги кишварамон бо истифода аз шароити соҳибистиқлолии кишвар тинҷиву оромӣ ва дар фазои бисёр ҳам сулҳу суботу амнияти пойдор дар кишварамон дар рӯзи тантанаҳои ҷашни наврӯзи байналмилалӣ имрӯз нахустин шуда чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе баргузор гарда истодааст ки бори дигар тамоми варзишгаронро аз 40 кишвари олам дар ҳудуди 600 нафар бо ҳам меорад ва бори дигар онҳо метавонанд ки дар сабқатҳои гуногун имрӯз маҳорати худро нишон диҳанд ва дар дигар қисматҳо метавонанд ки аз зебогиҳои пойтахт ки дар асл пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе симои худро дигар кардааст бори дигар бархурдор шаванд ва имрӯз месозад ки ҳар фарзанди Тоҷикистон баҳри боло бурдани обрӯву нуфузи Тоҷикистони азизамон дар арсаи байналмилалӣ танҳо бо варзиш хизмати содиқона ба халқу ватанамон ва дар зарфи корҳои бунёдкорию созандагӣ ободию созандагии кишварро бештар тақвият диҳем ва тавонем ки дар ҷодаҳои илм инноватсия ихтироот ва ихтирокорӣ Тоҷикистони азизро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як кишвари тинҷу ором ва кишвари шукуфо ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем. اهل هنر چی گفتنیان؟ راستی من در حضور این چورابینی عظیم‌الشان فرهنگی یک چیز رو میگویم که این از اون دلالت میدهد که وقتی که میگن خاندان آباد باشد در اون خاندان تنتنه میشود سور میشود توی میشود و حتما به اون خاندان مهمان میآید. این برگزاری این گونه یک مسابقات بانفوذ هم از اون شهادت میدهد که امروز کشور عزیز ما را یعنی اهل جهان پذیرفتن یعنی بیواسطه با ابتکاری بله با ابتکاری پیش از همه سرور مملکتمون محترم پرزیدنت کشورمون که واقعا هم اینقدر خدمت‌های پیوپای میکنن و همزمان یعنی در آباد و زیبا گشتن مثلا پایتخت عزیزمون یعنی خدمت شایان رئیس شهر دوشنبه هم محترم رستم امامعلی هم واقعا هم باعث افتخار و باعث تحسین است که امروز محض یعنی این گونه چورابینی ها را مثلا توسط واقعا هم انامین آبادی و ثباتکاری های ایشان مثلا راه اندازی شده است و این فکر میکنم که نه تنها برای ورزشگران بلکه برای ما فرهنگیان نیز برای تمام مردم کشورمان یک مسئولیتی را ضمن میکند که از این پس یعنی ما یعنی حق نداریم که مرا را مثلا پایین‌تر گذاریم و همیشه چنانی که سرور مملکتمون هدایت میکند که تاجیکستان به پیش باید که گام‌های مستحکمی را در راه پیشرو کردن کشورمان مثلا بگذاریم در همه جاده‌ها. اینک مهمانان اشتراکداران مسابقه با بازمگاه تشریف می آوردند و نخست از نمایش بازی‌های ملی که از جانب دانشگاه تربیت جسمانی تشکیل کرده شده بود دیدن می‌کنند.
мо ин фурсатро ғанимат дониста бо чанде аз онҳо ҳамсӯҳбат мешавем. How do you feel here in Tajikistan? Is it your first time? Yes, it's my first time. ман бори аввал ба тоҷикистон омадам. Чанд сол қабл ман дар қазоқистон ва узбекистон будам. барои тими мо ҳаво инҷо салқин аст, вале моро хеле самимона пешвоз гирифтанд. ин мусобиқа барои ман як фурсати хубест ки худро нишон диҳам, чун қаблан дар ватани худ дар мусобиқа сазовори ҷои ифтихорӣ гашта будам. ҳоло мехоҳам дар ин ҷо низ сазовори медал гардам ва умедворам ки ба чемпионати ҷаҳон рохат бигирам. Мне очень понравилось в Таджикистане, Душанбе. Город очень красивый, очень похож с нашим Узбекистаном. И первый раз? Я в Таджикистане первый раз, в Душанбе, да. Очень рада, что мы увидели многих своих наших друзей таджиков. Таджики Меданам, Шамадет, Таджикистан. И с таким веселым настроем мы очень рады, что такой праздник для нас устроили. Сегодня мы ехали, смотрели нашу трассу, где у нас будет гонки проходить. Дороги очень хорошие, очень радуют. Это для велосипедистов очень хорошо, чтобы развить большую скорость. Насколько у нас ровный асфальт, настолько мы можем быстрее проехать, преодолеть дистанцию. И нам всем известно, что в Таджикистане первый раз в истории проходит чемпионат Азии по велосипедному спорту. Такая организованность очень радует. Растут. Удачи всем нам! Assalamualaikum. I am from Indonesia and this is my first time to go to Tajikistan. ин аввалин мусобиқаи ман дар тоҷикистон аст. моро хеле саимона ва дӯстона пешвоз гирифтанд. ман як сол боз ба ин мусобиқа омодагӣ дидам. фикр мекунам ки ин як фурсати хубест барои муаррифии кишвари шумо дар арсаи байналмилалӣ. барои ман ин як имконияти хубест ки натиҷаҳои худро нишон диҳам ва ба чемпионати оянда дар Вьетнам омодагӣ бинам. Наша команда, я думаю, как многие другие, приехали первый раз в Душанбе. Это такая теплая страна, близко расположенная к Казахстану и соседняя, можно сказать. Мы приехали сюда буквально сегодня утром. Сегодня у нас открытие, завтра первый день старта. Вот. Ожидаем, конечно, медали любого достоинства и как можно больше. Хотелось бы видеть в своей корзине и в копилке нашей сборной, показать лучшие результаты. Я думаю, что мы достойны этого, и наш Казахстан имеет хороший потенциал именно в велоспорте. баъди тамошои намоиш қисмати расмии чорабинӣ баргузор шуд ва муовини аввали раиси шаҳри Душанбе Табарзода Ҷамшед, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмонзода Абдулло, президенти Конфедератсияи Осиё оид ба велосипедронӣ Осама Ал-Шараф баргузории чунин як чорабинии сатҳи баландро, ки барои нахустин маротиб дар Тоҷикистон баргузор мегардад, боиси рушди ин риштаи варзиш дар кишвари мо ва омили густариши дӯстии миёни халқҳо арзёбӣ намуданд. дар навбати худ Осама Ал-Шараф барои истиқболи самимона ва ташкили шароити комил дар баргузории ин мусобиқа аз ҷониби Тоҷикистон изҳори сипосу самимият намуд. баъди садо додани суруди миллӣ гузашти иштирокдорони мусобиқа баргузор гардид.
баргузории як барномаи хуби ҳунарӣ анҷомбахши ин чорабинии сатҳи қоравӣ буд. ба сур рамзист ки ин мусобиқа маҳз дар рӯзҳои истиқболи иди наврӯз баргузор мегардад, зеро наврӯз ба зоти худ ҳамчун иди сулҳ ба ҳам омадан ва шодию нишоти мардумон шинохта шудааст. мусобиқаи мазкур аз 25 март то 1 апрел дар шаҳри Душанбе ва берун аз он баргузор шуда, миёни мардон, бонувон ва варзишгарони маъюб дар масофаҳои гуногун баргузор мешавад.